Sir, tamo kok rok wnglaikha thangmani norok, sir? Khwnakha borokni, borok tamo tamo khlai tong, jur kodome je kendriyo sorkar kaisa Tiprasarokni naini thani rwnani kok na. Abo bahai khe choli tong, abo sai khna rwkha. Ebong borok kwbangma samung tangjaknai jotono khwnamani biboron onujai to positive, ebong time to time Home Ministry ni je protinidhi wngwi samung tangnai Assam ni Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, time to time bo Tripura ni borok no eba hayung kotor ni borok no bo update khlai. Chwng kebo bektigoto bhabe mo bishoye update khaiyani kok ya. Tor kwbangma exercise oro khlaijaknai, economic, social, constitutional, kwbangma rights no khopjaknai. Sensitive matter, kok chapmung bo obono kasai phaikha. Home Ministry ni je protinidhi Assam ni Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma bo time to time brief khaio.